אין בבא בתרא דף ט זאגט די גמרא, קאמט די גמרא גדול המעשר יותר מן העושה, איינער וואס גייט נאך געלט אויף צדקה איז מער פון דער וואס געבט צדקה, די גמרא זאגט די יעבץ אויפן פלאץ פארוואס דער מעשר איז מער פונעם עושה, דער וואס גייט נאך געלט פארוואס, ער האט א לשון פונעם יעבץ, פארוואס דער מעשר איז גרעסער פון העושה, לפי זאגט ער שטורח וסובל עלבונות מן הנגבים על ידו. ער כאפט אריין בושות, און עלבונות מן הנגבים על ידו, דערפאר איז ער גרעסער. מען קריגט בושות. ער ברענגט ר' משה שטערנבוך אין ספר אז ער האט געהערט פון ר' מיילעך רומפלער. ר' מיילעך רומפלער, אז ר' מיילעך רומפלער האט אים געזאגט ער איז געגאנגען נאך געלט, און איז ער געגאנגען פאר גיין נאך געלט איז ער אריין צו בעלזער רב זכרונו לברכה. האט דער בעלזער רב זכרונו לברכה אים געזאגט מיילעך דו ווייסט אז ווען א איד גייט נאך געלט דארף ער זיך צוגרייטן צוויי בערזלעך, איין בערזל אריינלייגן די געלט און די צווייטע בערזל אריינלייגן די בזיונות. מיילעך, וועסטו פרעגן וואסערע וואסערע בערזל איז חשוב'ער? טא אוודאי די בערזל וואס מ'האלט די געלט איז דאך מחיה נפשות, אוודאי די בערזל וואס מ'האלט די געלט איז דאך א חפצא של מצוה פון די וואס האבן עס געגעבן, אבער די בערזל פון די בושות איז גרעסער. פארוואס? האט ער מיר געזאגט ווייל בושות וואס א איד האט בשעת עשיית המצוה איז ממרק און מכפר אינגאנצן. דער חתם סופר זאגט די וואך שטייט א פסוק פאר שני וידבר ה' אל משה ואל אהרן ויצוום אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים. זאגט דער הייליגער חתם סופר, רשי זאגט ויצוום אל בני ישראל להנהיג פירן כלל ישראל בנחת, דאס הייסט ויצוום אל בני ישראל משה מ'זאגט משה ואהרן פירן כלל ישראל בנחת. ואל פרעה מלך מצרים, זאגט רשי הקדוש די לשון, ציוום לחלוק לו כבוד בדבריהם, די אייבערשטער האט באפוילן משה ואהרן געבן כבוד פאר וועמען? פאר פרעה הרשע, און 300 תינוקות א טאג האט ער געשחטן, 300 תינוקות זיך געוואשן מיט זייער בלוט, געב אים כבוד. וואס איז פשט אין דעם? חתם סופר א שירה, רבותי, הערט א שירה חתם סופר, נראה זאגט דער חתם סופר, נראה, דהזהירם, דער רבונו של עולם האט געווארנט משה ואהרן, געווארנט שלא יבזה המלך, זייטס נישט מבזה פרעה, פארוואס? ווייל אויב ענק קענען מבזה זיין, ויתכפרו עוונותיו ולא יבואו המכות עליו בדין, כ'וועל נישט קענען ברענגען קיין עשר מכות. הרג'ט 300 תינוקות, ושבת שישים ריבוא, אויב דאס מבזה זיין איך וועל נישט קענען ברענגען עשר מכות, ס'האט כפרות עוונות. רבותי, איז וויפיל מחלות גייט אראפ פון א אידן, וויפיל מכות און מחלות גייט אראפ פון א אידן בשעת וואס ער קריגט א בזיון און ער שווייגט, הא? פרעה הרשע איז הזהירם שלא יבזה המלך זיי אים נישט מבזה, ווייל ויתכפרו עוונותיו ולא יבואו המכות עליו בדין, כ'וועל נישט קענען ברענגען קיין עשר מכות. ער האט דערציילט אמאל, די נשמה זאל זיין אין גן עדן, ר' מענדל פערלמוטער זכרונו לברכה, האט דערציילט אמאל אז ס'איז געווען, יא, אז ס'איז געווען רבי אברהם קאלמאנאוויטש, איר ווייסט ווער ס'איז געווען רבי אברהם קאלמאנאוויטש? איז געווען ראש ישיבה, מירער ראש ישיבה פון אמעריקע, ער א טאטע פון רבי ישראל יצחק קאלמאנאוויטש. רבי אברהם קאלמאנאוויטש האט דערציילט, הערט וועט איר פארשטיין דעם הייליגן חתם סופר, ער האט דערציילט אז ער איז געווען א תלמיד של חפץ חיים, ער האט געלערנט אין ראדין, איז דער חפץ חיים האט געהאט א חברה, ער האט עס אנגערופן חברת מזהירי שבת, ער זאגט צו אויף דעם אין משנה ברורה אויף דעם בנים צדיקים אויף דעם, ער האט געהאט א חברה זאל אריינגיין אין די געשעפטן און אנזאגן מען זאל פארמאכן די געשעפטן פרי, חברה האבן גובל געווען תחילת שבת, האט אבער איש לחם איז געגאנגען אין די געשעפטן, בחורים און גלייבן, איז געגאנגען אין די געשעפטן מעורר זיין אז מען זאל פארמאכן די געשעפטן. אין משנה ברורה ברענגט אין שער הציון דארטן אין רנ ו, סעיף ב', דארטן זאגט ער, ער זאגט דארטן, ער ברענגט א מדרש אין אלקנה, וויאזוי האט ער זוכה געווען צו א זון שמואל הנביא, ווייל ער איז מסובב מעיר לעיר און מרבה געווען דארטן תורה. בקיצור ער זאגט דארטן צו בנים צדיקים. איז דער חפץ חיים געהאט א חברה זאלן אריינגיין אין די געשעפטן צו מעורר זיין פארמאכן די געשעפטן פאר שבת, חילול שבת. איז רבי אברהם קאלמאנאוויטש דערציילט אז דער חפץ חיים אליין איז אויך ארויסגעגאנגען און איינמאל האט ער אים גענומען, האט גענומען רבי אברהם קאלמאנאוויטש פון געשעפט צו געשעפט, און אין איינע פון די געשעפטן האט זיך דער באלעבאס צולאזט און ער האט באפאלן דעם חפץ חיים צעקות וקולות וחרפות ובזיונות און צו זיי האט ער אים געגעבן אפאר גוטע פעטש, גוטע פליקעס דעם חפץ חיים מיט מיט ר' אברהם קאלמאנאוויטש. שוין, חפץ חיים ארויס פון געשעפט, פארשטייט זיך געשוויגן, ארויס פון געשעפט געגאנגען ווייטער. אפאר וואכן שפעטער האט ער געזאגט, איז א אינגערמאן אריינגעלאפן צום חפץ חיים מיט א געוויין אז זיין רעבעצין איז מקשה לילד, און די דאקטוירים זאגן אז טאמער ביז א האלבע שעה איז נישטא קיין מזל טוב איז זי נישט מיט אונז, געהייסן די משפחה קומען. מען גייט די משפחה קומען ווייל טאמער ס'קומט נישט קיין די אייבערשטער זאל אפהיטן, סכנת חיים, און האט געוויינט די אינגערמאן, זי גייט אויס, אוי זאגט דער חפץ חיים, וואס איז מיט די משנה על שלש עבירות נשים מתות בשעת לידתן, אפשר דארף מען תשובה טון אויף דעם, זאגט ניין רבי ס'איז אלץ בסדר, ס'איז אלץ בסדר, איז אפשר צדקה תציל ממוות, אפשר געבן צדקה תציל ממוות, רבי איך האב שוין געגעבן צדקה איך דארף א ברכה פון רבי א הבטחה ס'גייט אויס, רבי רופט מנין דארטן, מ'האט געגעבן צדקה אויכעט? יא! האט ער געזאגט חפץ חיים אויב אזוי זאל מען גיין אויפוועקן אברהם קאלמאנאוויטש. זאל מען גיין אויפוועקן רבי אברהם קאלמאנאוויטש. מען האט אויפגעוועקט אברהם קאלמאנאוויטש, ער איז געקומען צו חפץ חיים, און חפץ חיים האט געזאגט, אברהמ'עלע, דו געדענקסט די פעטש מיט די בושות וואס מען האט געכאפט פאר אפאר וואכן צוריק? זאגט ער, אוודאי געדענק איך, איך פיל עס נאך. דא איז דא א אידענע וואס געבט אויס א אינגע ווייבעלע, ביסט עס מוכן אוועקצוגעבן? מען דארף דא ראטעווען א אידענע. האט ער געזאגט, רבי אברהם קאלמאנאוויטש האט געזען אז ס'איז א נכס האט ער געטראכט א מינוט, האט געזען ס'איז א נכס און גענ. האט ער געטראכט א מינוט אבער גלייך זאגן זאגט יא, ער פרעגט אים אידיש ווייב יא. האט געזאגט רבי אברהם ס'איז נישט אריבער אפאר מינוט און ס'איז אנגעקומען דארטן א ידיעה צום מאן מזל טוב. ס'איז געקומען דארטן א ידיעה א מזל טוב און זי איז אלץ געווען בסדר זי האט מאריך ימים געווען, די אידענע האט מאריך ימים געווען. האט איר זאגט רבי אברהם קאלמאנאוויטש, מען האט געזען א אפענע זאך וואס האט געראטעוועט דאס לעבן, האט איר אוועק געגעבן דאס וואס האט געראטעוועט דאס לעבן, האט רבי אברהם קאלמאנאוויטש געזאגט, ער איז נאכדעם אריינגעגאנגען צום חפץ חיים, און ער זאגט רבי, צוויי שאלות האב איך, איין שאלה, דער רבי האט געכאפט די זעלבע פעטש, און די זעלבע בושות, פארוואס האט מען מיר אויפגעוועקט? דער רבי האט עס געקענט אוועק געבן אליין, איין שאלה, און די צווייטע שאלה, אויב ס'איז טאקע אזא שוויות, און ווער זאגט איך דארף עס אוועק געבן פאר א צווייטן, פארוואס זאל איך עס נישט האלטן פאר מיר? אז ס'איז אזא שוויות אפשר זאל איך עס האלטן פאר מיר? האט דער חפץ חיים געענטפערט על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. האט אים דאס געפרעגט אז איך וואלט אויך אריבער די בושות, זאגט ער איך בין א עלטערע איד שוין אריבער געגאנגען אסאך הרפתקאות אין לעבן, איך שלאף רואיג ביינאכט נאך די בושה נאך די פעטש אויך, איך עס זיך נישט אויף די הארץ, מ'דארף דא עפעס א אינגע בושה פון א אינגערמאנטשיק, א געבראטענע בושה, קען נישט שלאפן ביינאכט פון אים, עסט זיך אויף, אזא געבראטענע דארף מען. די צווייטע שאלה וואס דו האסט געפרעגט, אפשר ס'האלט מען זיך דעם, זאגט ער, וואס דארף א איד אזא נכס אויב נישט אוועקצוגעבן פאר א צווייטן אידן ווען ער דארף ראטעווען דאס לעבן? אבער נמצאנו למדים וואס דאס הייסט וואס דער חתם סופר זאגט, אז מיט א בושה איז מען חוסך מכות מיט מחלות און קען פארדינען דאס לעבן, און ווי איז די לשון רבי חיים וויטאל אין שערי קדושה? אם אינו שכל לך, לשון רבי חיים וויטאל, אם אינו שכל לך, אוי לך לחפש אחר מי שיחרפיך, אחר מי שיחרפיך, כי חיים אתה מבקש. מורא'דיגע לשון. אז דו זוכסט לעבן, יעדער איינער וויל לעבן, האסט זיך געדארפט זוכן איינער זאל עס. איינער האט מיר געזאגט ביי עפעס א שיעור אז איינער פון זקני ירושלים דא, אויף חשון, אויף חשון, דער פלעגט זאגן, איינער האט אים גוט מבייש געווען, האט ער געזאגט, יישר כח, איך באשטעל אייך אויף נאכאמאל. איך ווייס נישט איך בין נישט אין די דרגה באשטעלן אויף נאכאמאל, אבער פארשטייסט, אבער די ערשטע זאך רבותי זאלסט פארשטיין אז א נכס האסטו. זאגט נאך רבי ר' מענדל פרעמישלאנער איז אריינגעקומען אין א שטאט און דער ראש הקהל האט אים מבזה געווען אויף א געפערליכן נוסח, געפערליכן אופן, און ר' מענדל פרעמישלאנער איז דארטן אריינגעקומען, קיצור ער זאגט דעם גבאי ער וויל דא מאכן עפעס א גרויסע סעודת הודאה, האט ער געפרעגט וואס איז געווען, וואס איז אריבער, ניסים וואס? האט ער אים געזאגט מקובל אני מאבותי ורבותי הקדושים, דא הערט מען איינער אוועק פלוצלינג, איינער קראנק געווארן פלוצלינג, דו מיינסט ס'איז פלוצלינג, ס'פירט זיך אויבן אין הימל. תהיה מקובל אני מרבותי ורבותי הקדושים. אז טאמער ס'איז דא א גזירת מיתה פאר מענטשן, איז טאמער האט ער גרויסע זכיות, ווערט עס אויסגעלייזט, נישט שטארבן נאר קראנק, א חולי. טאמער האט ער גאר גרויסע זכיות, איז אין הימל און מען דאס בייט מען עס איבער אויף א גוטן געבראטענע בזיון. אויף א גוטן בזיון. אויב האט ער גאר גרויסע זכיות, בייט מען עס אין הימל אויף א גוטן בזיון, האט ער געזאגט, ער האט מיר דערמאנט מבזה געווען, אבער ברוך השם, מבטל געווען אסאך גזירות מיתה און קיין מחלה אויך נישט, און וואס אז ווען ער גייט אריבער operation, מיט treatment, מיט טיפולים, מיט די אלע מעשות, האט מען געמאכט שפעטער א סעודת הודאה. האבן דאך א גרעסערע סאך א גרעסערע סעודת הודאה ברוך השם אינגאנצן נישט קראנק געווארן, נאך א גרעסערע סעודת הודאה, ווייל די בזיון האט דאך עס אוועק גענומען, טייטש אז דער מבזה איז דאך די גרעסטע דאקטער, פארוואס? ווייל ער האט מונע געווען בכלל די מחלה זאל נישט קומען, אבער אויף דעם דאקטער איז געזאגט געווארן, דאך אזא גרויסער דאקטער אויף אים איז געזאגט געווארן, טוב שברופאים לגיהנום, דער גרעסטער דאקטער אין גיהנום, על כל פנים. די זעלביגע זאך אויף פאר לא לידי בזיון, פון לא לידי נסיון. איר זעט דאך אברהם אבינו איז געווארן אברהם אבינו נאר ווייל ער איז געשטאנען בנסיון. נאר פון עקידת יצחק איז ער געווארן גרויס. פארוואס בעט מען אל תביאנו לידי נסיון? ווייל אונז זעמער שוואכע מענטשעלעך. אונז זעמער שוואכע מענטשעלעך, און ווער ווייסט איך קען אים ביישטיין אין די נסיון. ווער ווייסט איך קען אים, צו איך קען אים ביישטיין. אז איר פארשטייט צו דרש'נען איז לייכט און הערן נאך מער לייכטער. אבער ווען ס'קומט צו למעשה און דעמאלטס איז, און דערפאר דארף מען בעטן, זיך בעטן ביים רבונו של עולם אל תביאנו, אבער ווען ס'קומט זאל מען וויסן אז ס'ווערט. ווען ס'קומט דארף מען וויסן אז ס'ווערט. יעדע איינער פון די רבי זאגט אל תביאנו לא לידי נסיון ולא לידי בזיון, איך בעט ער זאל נישט קומען צו קיין נסיון וואס ס'זאל ארויסקומען פון אים א בזיון, אז מ'האט עס נישט, מ'איז נישט געשטאנען אין דעם איז א בזיון, ממילא איז אל תביאנו ארום און ארום, אבער דער בזיון, ווען איינער גייט עס אריבער, רבותי טאקע אין תיקון שובבים, היינט ווייסט מען שוין תיקוני שובבים, הערט א לשון וואס דער רבי ר' משה לייב סאסובער זאגט, ר' משה לייב סאסובער, אז מען גייט מארגן זאגן אוילים מדרך פשעם ומעוונותיהם יתענו, זאגט ר' משה לייב סאסובער, אוילים, ער איז נאריש, א אוויל, ווער? דער וואס מדרך פשעם ומעוונותיהם יתענו, ער נעמט זיך פאסטן, זאגט ער כי יש, הערט דעם לשון, שיש מענים את נפשם בצומות ובמקוואות קרים מאוד, לשון ר' משה לייב, ער פאסט מיט גאר קאלטע מקוואות, זאגט ער אך זאת היא דרך אוילים ס'איז א וועג פון טיפשים, פון טיפשים, זאגט ער פארוואס? ווייל כאילו חכמו ישכילו לדעת שאם תכבוש כעסך הלא טוב לך מאלף תעניתים, איינמאל כובש זיין די כעס איז מער פון טויזענט תעניתים, אם אתה שומע חרפתך ואינך משיב הלא טוב לך מאלף עינויים, דערפאר איז דאס נאריש, תיקון שובבים, ס'איז מער פון טויזענט תעניתים זאגט ער, ס'איז מער. מער פון טויזנט תעניתים. ס'איז נישט כפ ד, ס'איז דא אזעלכע וואס זוכן א פדיון הבן אין די טעג ווייל ס'איז כפ ד תעניתים. דאס איז טוב יותר מאלף תעניתים. טוב יותר מאלף תעניתים. אה? אפילו בחורים טארן נישט פאסטן, דארף האלטן די שעות רציפות, אבער דאס מעג מען יא. ער זאגט די קאברינער פלעגט שרייען דעם עולם, ווער בעט אייך פאסטן? ס'שוואכט דאך אפ די הארץ און שוואכט אפ די מח, בעסער פאסט די מויל מיט די אויגן, אזוי וועט איר לערנען און דאווענען. אבער איר הערט א לשון אזא תיקון שובבים? הלא צו אבירים זאגט ער, ס'נאריש, אך זאת איז די יש שמענים סגיבה מצוימות און כוס קר מאוד, א קאלטע מקוה, גאר קאלט, גאר קאלט, עס אויף אויס אין פאסט, זאגט ער אזוי ס'איז דרך אבילים ס'איז נאריש, ווייל כאילו חכמו ישכילו לדעת זאגט ער שאם תכבוש כעסך הלא טוב לך מאלף תעניתים ס'איז מער פון טויזענט תעניתים, ואם אתה שומע חרפתך ואינך משיב הלא טוב לך מאלף עינויים.